Tilgangur. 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 Staða. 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 No. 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 Ritgerð. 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 Mannfjöldi. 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 Einmitt. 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 Tugi. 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 Engill. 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 Skordýr. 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 Niðurstaða. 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 Tilgangur. Tilgangur. Staða. Staða. Nó. Nó. Ritgerð. Ritgerð. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Einmitt. Einmitt. Tugi. Tugi. Engill. Engill. Skordýr. Skordýr. Niðurstaða. Niðurstaða. Spenntur. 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 Tilkynna. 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 Öðruvísi. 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 Gestgjafi. Gestgjafi. Gestgjafi.
Gestgjafi. Íbúð. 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 Hósti. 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 Forn. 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 Leið. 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 Starfa. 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 Koti. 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 Spenntur. Spenntur. Tilkynna. Tilkynna. Öðruvísi. Öðruvísi. Gestgjafi. Gestgjafi. Íbúð. Íbúð. Hósti. Hósti. Forn. Forn. Leið. Leið. Starfa. Starfa. Koti. Koti. Óvinur. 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 Þögn. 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 Þótt. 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 Útsending. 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 Slys. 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 Verslun. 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 Hrættur. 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 Viss. Viss.
Viss. Viss. Eitur. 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 Meða. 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 Óvinur. Óvinur. Þögn. Þögn. Þótt. Þótt. Útsending. Útsending. Slys. Slys. Verslun. Verslun. Hrættur. Hrættur. Viss. Viss. Eitur. Eitur. Meða. Meða. Andardráttur. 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 Uppgötva. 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 Snjallt. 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 Heil. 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 Dómi. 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 Röð. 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 Útsýni. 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 Dropi. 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 Sal. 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 Æsku. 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 Andardráttur. Andardráttur. Uppgötva. Uppgötva. Snjallt.
Snjallt. Heil. Heil. Dómi. Dómi. Röð. Röð. Útsýni. Útsýni. Dropi. Dropi. Sal. Sal. Æsku. Æsku. Frumuveður. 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 Raunverulegt. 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 Vængur. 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 Tvisvar. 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 Bending. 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 Staðbundin. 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 Listi. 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 Svo. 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 Tjá. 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 Viðgerð. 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 Frumuveður. Frumuveður. Raunverulegt. Raunverulegt. Vængur. Vængur. Tvisvar. Tvisvar. Bending. Bending. Staðbundin. Staðbundin. Listi. Listi. Svo. Svo. Tjá. Tjá. Viðgerð. Viðgerð.
Líkamlegt. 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 Tónalegur. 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 Kæru. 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 Navi. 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 Undirstöðu. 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 Skoða. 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 Bráð. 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 Áhersla. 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 Hápunktur. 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 Risastórt. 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 Líkamlegt. Líkamlegt. Tónalegur. Tónalegur. Kæru. Kæru. Navi. Navi. Undirstöðu. Undirstöðu. Skoða. Skoða. Bráð. Bráð. Áhersla. Áhersla. Hápunktur. Hápunktur. Risastórt. Risastórt. Lyfta. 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 Banka. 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 Dauður. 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 Stela. Stela. Stela.
Stella. Sammolla. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Nagli. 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 Yngri. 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 Mið. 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 Alvöru. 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 Lyfta. Lyfta. Banka. Banka. Dauður. Dauður. Stela. Stela. Sammála. Sammála. Bæta við. Bæta við. Nagli. Nagli. Yngri. Yngri. Mið. Mið. Alvöru. Alvöru. Árás. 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 Hrópa. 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 Þóku. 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 Fullkomin. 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 Kostur. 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 Sviði. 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 Herra. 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 Svæði. Svæði.
Svæði. Svæði. Breið. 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 Samband. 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 Árás. Árás. Hrópa. Hrópa. Þoku. Þoku. Fullkomin. Fullkomin. Kostur. Kostur. Sviði. Sviði. Herra. Herra. Svæði. Svæði. Breið. Breið. Samband. Samband. Veðurfar. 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 Eyja. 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 Þráður. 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 Hita. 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 Sal. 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 Verkalýðsfélag. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Úlingur. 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 Beya. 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 Örlítið. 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 Veðurfar. Veðurfar. Eyja. Eyja. Þráður.
Þráður. Hita. Hita. Sal. Sal. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Grunn atriði. Grunn atriði. Úlingur. Úlingur. Beya. Beya. Örlítið. Örlítið. Sérstakt. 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 Traust. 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 Venja. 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 Svipað. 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 Ríkur. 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 Gott. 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 Vinna. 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 Þægilegt. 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 Sturtu. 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 Umfang. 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 Sérstakt. Sérstakt. Traust. Traust. Venja. Venja. Svipað. Svipað. Ríkur. Ríkur. Gott. Gott. Vinna. Vinna. Þægilegt. Þægilegt. Sturtu. Sturtu. Umfang. Umfang.
Brúðkaup. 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 Nauðsynlegt. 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 Birtast. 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 Keppni. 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 Ljóð. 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 Strönd. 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 Strand. Einmana. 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 Vasi. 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 Mögulegt. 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 Vináttu. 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 Brúðkaup. Brúðkaup. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Birtast. Birtast. Keppni. Keppni. Ljóð. Ljóð. Strönd. Strönd. Einmana. Einmana. Vasi. Vasi. Mögulegt. Mögulegt. Vináttu. Vináttu. Hlut. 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 Latur. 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 Eldri. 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 Hæð. Hæð. Hæð.
Hæð. Þétt. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Þekki. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Virðast. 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 Húsgögn. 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 Hlut. Hlut. Latur. Latur. Eldri. Eldri. Hæð. Hæð. Þétt. Þétt. Æfa sig. Æfa sig. Þekki. Þekki. Skiptast á. Skiptast á. Virðast. Virðast. Húsgögn. Húsgögn. Jarðvegur. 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 Heyrnarlaus. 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 Hæl. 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 Skattur. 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 Klárt. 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 Staður. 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 Feimin. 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 Framtíð. Framtíð.
Framtíð. Framtíð. Þvottahús. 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 Þó. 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 Jarðvegur. Jarðvegur. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Hæl. Hæl. Skattur. Skattur. Klárt. Klárt. Staður. Staður. Feimin. Feimin. Framtíð. Framtíð. Þvottahús. Þvottahús. Þó. Þó. Viðskipti. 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 Eiturlyf. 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 Verð. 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 Skulda. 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 Keppinautur. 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 Svara. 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 Þorp. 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 Sársauki. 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 Batna. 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 Fræ. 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 Viðskipti. Viðskipti. Eiturlyf. Eiturlyf. Verð.
Verð. Skulda. Skulda. Keppinautur. Keppinautur. Svara. Svara. Þorp. Þorp. Sársauki. Sársauki. Batna. Batna. Fræ. Fræ. Staðreynd. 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 Auður. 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 Rökrétt. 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 Nettó. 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 Lof. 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 Gildi. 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 Dagblað. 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 Festi. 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 Stykki. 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 Mikill. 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 Staðreynd. Staðreynd. Auður. Auður. Rökrétt. Rökrétt. Nettó. Nettó. Lof. Lof. Gildi. Gildi. Dagblað. Dagblað. Festi. Festi. Stykki. Stykki. Mikill. Mikill.
Skifta. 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 Mikilvægt. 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 Kanski. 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 Kurtis. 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 Heiður. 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 Dómari. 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 Lif. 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 Flókið. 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 Laus. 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 Þræll. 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 Skipta. Skipta. Mikilvægt. Mikilvægt. Kanski. Kanski. Kurtis. Kurtis. Heiður. Heiður. Dómari. Dómari. Lif. Lif. Flókið. Flókið. Laus. Laus. Þræll. Þræll. Verkefni. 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 Máttur. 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 Drulla. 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 Jörð. Jörð. Jörð.
Jörð. Rafmagns. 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 Vopn. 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 Markmið. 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 Ræða. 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 Hort. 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 Forðast. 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 Verkefni. Verkefni. Máttur. Máttur. Drulla. Drulla. Jörð. Jörð. Rafmagns. Rafmagns. Vopn. Vopn. Markmið. Markmið. Ræða. Ræða. Horn. Horn. Forðast. Forðast. Jarðaber. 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 Kenna. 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 Hlutfall. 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 Skortur. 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 Ákæra. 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 Sérstaklega. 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 Bogi. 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 Tänka. Tänka.
Tengja. Tengja. Flæði. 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 Kafli. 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 Jarðaber. Jarðaber. Kenna. Kenna. Hlutfall. Hlutfall. Skortur. Skortur. Ákæra. Ákæra. Sérstaklega. Sérstaklega. Bogi. Bogi. Tengja. Tengja. Flæði. Flæði. Kafli. Kafli. Uppbygging. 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 Mynstur. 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 Lána. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Brána. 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 Meðaltal. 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 Þjófur. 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 Viðurkenna. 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 Öld. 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 Sápu. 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 Uppbygging. Uppbygging. Mynstur. Mynstur. Lána.
Lána. Draga úr. Draga úr. Brána. Brána. Meðaltal. Meðaltal. Þjófur. Þjófur. Viðurkenna. Viðurkenna. Öld. Öld. Sápu. Sápu. Hætta. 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 Heimskur. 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 Beint. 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 Venjulega. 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 Tilkynna. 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 Skjóta. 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 Lög. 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 Framundan. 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 Málmur. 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 Rúm. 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 Hætta. Hætta. Heimskur. Heimskur. Beint. Beint. Venjulega. Venjulega. Tilkynna. Tilkynna. Skjóta. Skjóta. Lög. Lög. Framundan. Framundan. Málmur. Málmur. Rúm. Rúm.
Brenna. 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 Karlkyns. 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 Því. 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 Huga. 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 Eðlilegt. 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 Samskipti. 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 Sandur. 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 Samtals. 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 Met. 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 Tækni. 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 Brenna. Brenna. Karlkyns. Karlkyns. Því. Því. Huga. Huga. Eðlilegt. Eðlilegt. Samskipti. Samskipti. Sandur. Sandur. Samtals. Samtals. Met. Met. Tækni. Tækni. Tilhneigur. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Mars. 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 Rulla. Rulla. Rulla.
Rulla. Nál. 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 Nágranni. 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 Virði. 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 Góðgerðarstarf. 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 Landamærin. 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 Ferð. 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 Tilhneigu. Tilhneigu. Slaka á. Slaka á. Mars. Mars. Rúlla. Rúlla. Nál. Nál. Nágranni. Nágranni. Virði. Virði. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Landamærin. Landamærin. Ferð. Ferð. Merki. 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 Hamingjusöm. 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 Saga. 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 Vavi. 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 Her. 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 Aldrei. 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 Bakgrunnur. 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 Stöng. Stöng.
Stöng. Stöng. Opinber. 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 Kastala. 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 Merki. Merki. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Saga. Saga. Vafi. Vafi. Her. Her. Aldrei. Aldrei. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Stöng. Stöng. Opinber. Opinber. Kastala. Kastala. Duft. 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 Háskóli. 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 Áhuga. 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 Stríð. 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 Innan. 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 Aftur. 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 Op. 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 Doen. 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 Kera. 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 Dælt. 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 Duft. Duft. Háskóli. Háskóli. Áhuga.
Áhuga. Stríð. Stríð. Innan. Innan. Aftur. Aftur. Opp. Opp. Dögun. Dögun. Gera. Gera. Dælt. Dælt. Tól. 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 Hvar. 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 Dugleir. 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 Renna. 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 Fjársjóður. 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 Alveg. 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 Kanski. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Teiknimynd. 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 Tól. Tól. Hvar. Hvar. Duglegir. Duglegir. Renna. Renna. Fjársjóður. Fjársjóður. Alveg. Alveg. Kanski. Kanski. Átta sig á. Átta sig á. Teiknimynd. Teiknimynd.
Vísvitandi. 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 Stormur. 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 Sterkan. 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 Hala. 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 Fylgja. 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 Vefja. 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 Náttúran. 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 Hraður. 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 Blindur. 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 Skuggi. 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 Vísvitandi. Vísvitandi. Stormur. Stormur. Sterkan. Sterkan. Hala. Hala. Fylgja. Fylgja. Vefja. Vefja. Náttúran. Náttúran. Hraður. Hraður. Blindur. Blindur. Skuggi. Skuggi. Bilið. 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 Frelsi. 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 Verski. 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 Klifra. Klifra. Klifra.
Klifra. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Bardagi. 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 Tungu. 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 Endanleg. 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 Fjórðungur. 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 Miðlungs. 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 Bilið. Bilið. Frelsi. Frelsi. Verski. Verski. Klifra. Klifra. Nú þegar. Nú þegar. Bardagi. Bardagi. Tungu. Tungu. Endanleg. Endanleg. Fjórðungur. Fjórðungur. Miðlungs. Miðlungs. Ríkisborgari. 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 Sljór. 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 Ná. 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 Útbreitt. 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 Æðislegt. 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 Tapa. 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 Mæta. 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 Eðli. Eðli.
Eðli. Eðli. Móta. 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 Maga. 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 Ríkisborgari. Ríkisborgari. Sljór. Sljór. Ná. Ná. Útbreitt. Útbreitt. Æðislegt. Æðislegt. Tapa. Tapa. Mæta. Mæta. Eðli. Eðli. Móta. Móta. Maga. Maga. Fjarlæga. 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 Skína. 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 Kvarta. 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 Tyggja. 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 Verð. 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 Járn. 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 Augnablik. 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 Himinn. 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 Sveifla. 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 Helvíti. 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 Fjarlæga. Fjarlæga. Skína. Skína. Kvarta.
Kvarta. Tyggja. Tyggja. Verð. Verð. Járn. Járn. Augnablik. Augnablik. Himinn. Himinn. Sveifla. Sveifla. Helvíti. Helvíti. Upphátt. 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 Kvíða. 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 Spjall. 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 Hermaður. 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 Undarlegt. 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 Kasta. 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 Þjást. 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 Rátt. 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 Dagbók. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Upphátt. Upphátt. Kvíða. Kvíða. Spjall. Spjall. Hermaður. Hermaður. Undarlegt. Undarlegt. Kasta. Kasta. Þjást. Þjást. Rátt. Rátt. Dagbók. Dagbók. Í staðinn. Í staðinn.
Fyrirgefa. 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 Á. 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 Festa. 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 Hlýða. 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 Rétt. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Læknisfræðinlegt. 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 Fast. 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 Jaft. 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 Rót. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Á. Á. Festa. Festa. Hlýða. Hlýða. Rétt. Rétt. Á bak við. Á bak við. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Fast. Fast. Jaft. Jaft. Rót. Rót. Höndla. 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 Thios. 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 Utskira. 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 Fyrirtæki. Fyrirtæki. Fyrirtæki.
Fyrirtæki. Flugmaður. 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 Náungi. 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 Hreiður. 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 Glæpur. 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 Rödd. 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 Með. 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 Höndla. Höndla. Þjóð. Þjóð. Útskýra. Útskýra. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Flugmaður. Flugmaður. Náungi. Náungi. Hreiður. Hreiður. Glæpur. Glæpur. Rödd. Rödd. Með. Með. Ættingi. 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 Umræðu. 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 Leiða. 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 Markfalda. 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 Hreyfing. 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 Starf. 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 Sjón. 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 Ermi. Ermi.
Ermi. Ermi. Mistakast. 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 Sekur. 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 Ættingi. Ættingi. Umræðu. Umræðu. Leiða. Leiða. Margfalda. Margfalda. Hreyfing. Hreyfing. Starf. Starf. Sjón. Sjón. Ermi. Ermi. Mistakast. Mistakast. Sekur. Sekur. Ákveða. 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 Umhverfi. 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 Merkja. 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 Fagna. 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 Nema. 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 Átak. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Stoltur. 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 Dæmi. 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 Reglulega. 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 Ákveða. Ákveða. Umhverfi. Umhverfi. Merkja.
merkja fagna fagna nema nema átak átak annars staðar annars staðar stoltur stoltur dæmi dæmi reglulega reglulega blessun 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 áskorun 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 fullorðinn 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 heppnast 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 varla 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 chova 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 epni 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 þunglyndi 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 bardaga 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 endurskoðun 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 blessun blessun áskorun áskorun fullorðinn fullorðinn heppnast heppnast varla varla tjóða tjóða efni efni þunglyndi þunglyndi bardaga bardaga endurskoðun endurskoðun
Minka. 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 Engin. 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 Hryllingi. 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 Satt. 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 Aðgerðalaus. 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 Berg. Berg. Líka. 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 Mitti. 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 Sækjum. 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 Beta. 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 Minka. Minka. Engin. Engin. Hryllingi. Hryllingi. Satt. Satt. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Berg. Berg. Líka. Líka. Mitti. Mitti. Sækjum. Sækjum. Beta. Beta. Jafnvel. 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 Forvitin. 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 Hella. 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 Kveti. Kveti. Kveti.
Kveiti. Passa. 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 Hvítkál. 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 Kross. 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 Half. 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 Romantisk. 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 Heilsugæslustöð. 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 Jafnvel. Jafnvel. Forvitin. Forvitin. Hella. Hella. Kveiti. Kveiti. Passa. Passa. Hvítkál. Hvítkál. Kross. Kross. Haf. Haf. Romantisk. Romantisk. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Tvöfalt. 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 Þyngd. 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 Saltur. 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 Meðal. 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 Tevja. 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 Bita. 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 Frekar. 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 Falleg. Falleg.
Falleg. Falleg. Heila. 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 Laukur. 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 Tvöfalt. Tvöfalt. Þyngt. Þyngt. Saltur. Saltur. Meðal. Meðal. Tefja. Tefja. Bíta. Bíta. Frekar. Frekar. Falleg. Falleg. Heila. Heila. Laukur. Laukur. Án. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Rautt. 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 Skemmtun. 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 Framleiða. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Krukku. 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 Fara. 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 Tímaritið. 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 Pottur. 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 Án. Án. Hér að framan. Hér að framan. Rautt.
Rött. Skemmtun. Skemmtun. Framleiða. Framleiða. Gisti heimili. Gisti heimili. Krukku. Krukku. Fara. Fara. Tímaritið. Tímaritið. Pottur. Pottur. Blokk. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Málfræði. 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 Lofa. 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 Óvart. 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 Vakna. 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 Tilheyra. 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 Grafa. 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 Sovandi. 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 Neta. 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 Blokk. Blokk. Þar til. Þar til. Málfræði. Málfræði. Lofa. Lofa. Óvart. Óvart. Vakna. Vakna. Tilheyra. Tilheyra. Grafa. Grafa. Sovandi. Sovandi. Neta. Neta.
Samningur. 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 Klefi. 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 Hitastig. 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 Setning. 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 Sérstniðin. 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 Skell. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Skuld. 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 Laun. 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 Samningur. Samningur. Klefi. Klefi. Hitastig. Hitastig. Setning. Setning. Sérstniðin. Sérstniðin. Skell. Skell. Brjóta saman. Brjóta saman. Skuld. Skuld. Laun. Laun. Inntak. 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 Fær. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Strax. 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 Blása. Blása. Blása.
Blása. Ýmsar. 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 Virðingu. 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 Nemandi. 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 Minniháttar. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Inntak. Inntak. Fær. Fær. Annað hvort. Annað hvort. Strax. Strax. Blása. Blása. Ýmsar. Ýmsar. Virðingu. Virðingu. Nemandi. Nemandi. Minniháttar. Minniháttar. Búa til. Búa til. Kvikmynd. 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 Æfa. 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 Hætt. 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 Rust. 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 Mystery. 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 Skipstjóri. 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 Erfitt. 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 Veðja. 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 Vandræði. Vandræði.
Vandræði. Vandræði. Sett. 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 Kvikmynd. Kvikmynd. Æfa. Æfa. Hætt. Hætt. Rusl. Rusl. Musteri. Musteri. Skipstjóri. Skipstjóri. Erfitt. Erfitt. Veðja. Veðja. Vandræði. Vandræði. Sett. Sett. Ósegur. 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 Tíma. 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 Samþykkja. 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 Tækifæri. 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 Undir. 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 Tilfinning. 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 Kerti. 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 Þykkt. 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 Herferð. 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 Vonsvikin. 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 Ósegur. Ósegur. Tíma. Tíma. Samþykkja. Samþykkja. Tækifæri. Tækifæri. Undir.
Undir. Tilfinning. Tilfinning. Kerti. Kerti. Þykkt. Þykkt. Herferð. Herferð. Vonsvikin. Vonsvikin. Öðlast. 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 Jarða. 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 Viðvörun. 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 Jafnvægi. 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 Starfsfólk. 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 Hrár. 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 Skjal. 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 Hvenar. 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 Járnbrautum. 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 Aðal. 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 Öðlast. Öðlast. Jarða. Jarða. Viðvörun. Viðvörun. Jafnvægi. Jafnvægi. Starfsfólk. Starfsfólk. Hrár. Hrár. Skjal. Skjal. Hvenar. Hvenar. Járnbrautum. Járnbrautum. Aðal. Aðal.
Útskrifast. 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 Ósk. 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 Búast. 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 Fjall. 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 Mikið. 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 Ramma. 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 Hugrekki. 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 Reikistjarna. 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 Virkur. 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 Útskrifast. Útskrifast. Ósk. Ósk. Búast. Búast. Fjall. Fjall. Mikið. Mikið. Ramma. Ramma. Hugrekki. Hugrekki. Reikistjarna. Reikistjarna. Virkur. Virkur. Skin. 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 Þreyttur. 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 Undra. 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 Tilraun. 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 Eyðimörk. Eyðimörk. Eyðimörk.
Eyðimörk. Hækka. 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 Vista. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Menta. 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 Herin. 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 Skin. Skin. Þreyttur. Þreyttur. Undra. Undra. Tilraun. Tilraun. Eyðimörk. Eyðimörk. Hækka. Hækka. Vista. Vista. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Menta. Menta. Herin. Herin. Hátt. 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 Reynsla. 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 Giska. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Venda. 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 Ástæða. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Vondur. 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 Sýnisort. Sýnisort.
Sýnisort. Sýnisort. Pakki. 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 Hátt. Hátt. Reynsla. Reynsla. Giska á. Giska á. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Venda. Venda. Ástæða. Ástæða. Rugla saman. Rugla saman. Vondur. Vondur. Sýnisort. Sýnisort. Pakki. Pakki. Hæfileika. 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 Undirbúa. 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 Smiður. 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 Byrja. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Gestur. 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 Grunnur. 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 Villa. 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 Heiðarlegur. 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 Ævintýri. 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 Hæfileika. Hæfileika. Undirbúa. Undirbúa. Smiður. Smiður. Byrja. Byrja. Hætta við.
Hætta við. Gestur. Gestur. Grunnur. Grunnur. Villa. Villa. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Ævintýri. Ævintýri. Samfélag. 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 Skartgripir. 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 Endurtaka. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Höfuðborg. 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 Þróa. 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 Sigla. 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 Áhrif. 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 Pilla. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Samfélag. Samfélag. Skartgripir. Skartgripir. Endurtaka. Endurtaka. Halda áfram. Halda áfram. Höfuðborg. Höfuðborg. Þróa. Þróa. Sigla. Sigla. Áhrif. Áhrif. Pilla. Pilla. Íttu á. Íttu á. Skin. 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 Skin.
Stigi. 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 Menning. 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 Yfirborð. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Snúa. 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 Vaxa. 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 Ull. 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 Hugur. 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 Finnst. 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 Skin. Skin. Stigi. Stigi. Menning. Menning. Yfirborð. Yfirborð. Taka þátt. Taka þátt. Snúa. Snúa. Vaxa. Vaxa. Ull. Ull. Hugur. Hugur. Finnst. Finnst. Einkennisbúningur. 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 Vitlaus. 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 Hæpni. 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 Geisla. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar.
Einhvers staðar. Snirtilegur. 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 Til. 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 Vakandi. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Deila. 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 Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Vitlaus. Vitlaus. Hæpni. Hæpni. Geisla. Geisla. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Snirtilegur. Snirtilegur. Til. Til. Vakandi. Vakandi. Í gegnum. Í gegnum. Deila. Deila. Sjúkdómar. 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 Ámittli. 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 Meðan. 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 Skipa. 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 Loki. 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 Nokkrir. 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 Back. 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 Blaði. Blaði.
Blaði. Blaði. Klerk. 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 Sjúkdómar. Sjúkdómar. Ámiðli. Ámiðli. Meðan. Meðan. Skipa. Skipa. Loki. Loki. Nokkrir. Nokkrir. Bekk. Bekk. Blaði. Blaði. Klerk. Klerk.